Malɛ, malɛ Nuɛrɛ. Ɛn ni mandun Sara. Cɛ luny kä jɛ, cɛ luny jɔk. Kä ta̱a̱ na lät kɔn ni wän kä la kɔr puɔn ni kɔn sup. Go̱o̱r jɛ wä ba̱ny. Mɛ nan tuɔɔk. Mɛ nan tuɔɔk ni kɔn mɛn. Mi ci kɔn, ti ni ci kɔn bä la nhiam la kɔn. Kä nɛ kɔn bikɛ thuɔ̱k. Nɛ kɔn bikɛ thuɔ̱k kɔn mɛn. Ni ji̱n ciek liŋa gua bi rɔɔdu pal piny. Ti kɔn tuɔɔk kɔn ti mɛ ŋi̱c kɔn kɛ. Kɔn duɔɔr ci wiak kan. Tha̱a̱ŋ kɔn duɔɔr wiak kan kɛ di luay kiɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan bi ran jiäk kɛ jɛ. Kɛ lia̱a̱ can yɛ nɛn. Lia̱a̱ can yɛ nɛn gɔ̱n yi kɔn diaal. Ɔ wi̱i̱ na ɛn tämɛ ɔ wi̱i̱ na. Kɛn gaat kɔn cuc kɛ gaat män ti kɔn cir kɔn. Ɛn mɛ lat ni mɛ kɛ jɛ yɛn nyidi. Go̱rɛ wä bia liŋ a gua ruac ci ruac mɛ. Na kɛn kɔn mi di kɔn gaat tɔni kɛ gaat män diaal. Kä mi te mi tuɔɔk ɔ tämɛ rɛy mashakil ti kɔn tuɔɔk. Cɛ jɛn. Dee raan riet, dee raan riet, dee raan mi guic. Dee raan mi guic ɛn ɣöö ŋu tuɔɔk. Cɛ jɛn. Ti mɛ kɔn ca wä lar kɛ duɔɔr. Ba duɔɔr lo̱k. Ba tɛni di bi wä lo̱k. Nɛmɛ ciɛ mi dee lar nɛnɛ. Nɛmɛ ca dee lar nɛ. Ti mɛ kɔn mi ci kɔn bi la thuɔ̱k. Ci kɔn bi la thuɔ̱k. Kä ti kɔn tuɔɔk rɛy wec. Banɛ kɛ lɛl di. Lat banɛ lɛl, banɛ kɛ lɛl di. So go̱o̱r jɛ ɛn ɣöö banɛ tekɛ question ni. Banɛ tekɛ question ni ti banɛ ŋa̱c ɣöö question ni mɛ ŋu lotdɔ. Ti mɛ lia̱a̱ jɛ nɛn jɛ ku tuɔɔk rɛy ciɛ manɛ kɔn. Kä kɔn mɛn ɛ kɔn la wi̱i̱ ni ciaŋ tɔ. Kä ci kɔn ri̱t kä mɛn dan tuɔɔk kä rɛy wuni. Ɛn ɣöö bi ciek la wak kä live video lat kɔn nonsense ni. Ɛn ti mɛ lia̱a̱ mɛ lot ni kɔn kɔn mɛn. Gaat kɔn cuc. Gaat kɔn te third family, te gaat in ŋuan. Ti ca riwdiɛn diaal ca kɛ ŋa̱c te gua̱a̱ te kɛn thi̱n. Kɛ wuɔ̱ɔ̱r dan canɛ ŋäc kɔn diaal. Te mi lia̱a̱ mɛ, cɛ rɔ mi ɛ lia̱a̱ män, ɛ ci ɛ lia̱a̱ wuni. Cɛ rɔ mi can la̱t ni rɔɔdan kä yio̱w, ɣöö wa näk ni mɛn kɔn. Thilɛ mɛ kapä, kä cien thok duŋ mɔc kɛ min na la yiër kɛ thok. Ca lo̱k ɛ walɛ, kɛ mɛn ca nɛn kä social media, thilɛ ɣöö di̱t yɛ. I̱ Kuoth i̱ kacɛ. Ba puɔ̱ny ni nɛn thilɛ mɛ kap. Inɔnɔ. Cien thok duŋ mɔc kɛ min na dɔ̱ŋ la biɛl kɛ thok nath. Inɔ. So ɛn mɛ dɔ̱ŋ diɛ lar yɛ. Dee jiön i̱ yɛ wä nɛnɛ, wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ, kɔn mänɛ kɔn te thi̱n, ŋi̱c kɔn mɛ nan tuɔɔk rɛy dapä ciek, mɛ nan dap. Mɛn thiec dee jɛ nɛ, canɛ jɛ kunɛ nɛ lia̱a̱. Bi ciek kɛ rɔɔd noc kɛ gaat ti cop, gaat dhieec kiɛ gaat bäkɛl. Bi ciek kɛl ben kɛ gaat, ciɛ gaatkɛ, ci mani gan cikɛ pak. Kuɔ la jɛn do̱r wi̱c ca̱r. Ɛn ca lar Ŋundɛŋ ɣöö bi dap bi nak baŋ. Bi ram mi thek gat, bɛ tik kɛ gat ram ni diɛn. Cɛ ram mi yɛn ca tuɔk ɣɔn tämɛ. Kiɛ ŋot gua̱a̱p bi ben kɛ jɛ. Kɔn ni jɛn tuk dɛn tɛ. Ɛnɔ. Bi raan gat kɛ ban piny pi̱i̱r ɛ gua̱a̱r nan wëë pi̱i̱r thi̱n. Ɛn te mi ban yɛ lɛl di kɔn mɛn ɛ kɔn te raar. Kɛ ɣöö te ni tet an kɛ yio̱w. Ɛ kɛn wun cia nɛn tɔ. La raan cua bä kä live video. Bɛ ciek mi cuc bɛ ben kuɔk ɣöö muɔcɛ kɛ interview. Ɛ guic kɔn diaalɛ. Nɛ mɔ kä thil ciek mi ri̱t ɛ ɣöö nɛ yɛn wuni ti la wä kä interview ni tɔ. Ci nɛy kɛ lo̱k kɛ ɣöö kɛ yɛn nɛy ti kɔn däk wec. Kɛ kɛn yɛn nɛy ti kɔn ti li̱w gaat kɛ tetdiɛn. Kɛ ɣöö thilɛ ja̱ŋ mi dee ben rɛydun ɛ bɛ gaat ti ciɛ gaat ɛ kɔn. A bɛ kɛ thiec Kä bɛ thil wut mi kɛc kä Jubɛ mandan. Yɛn wutni kɔn te kä Jubɛ. Bɛ thil wut mi kɛc cu Salva Kiir cuɛ li̱w ni rɛydun. Kɛ ɣöö wee ciɛ mani go̱r chemical bä ba bän poison bä ba bän nɛ kɔn. Kä te yɛn thi̱n yɛn wut Nuäär ti gɔ̱a̱r kä Jubɛ. Jɛn ɛn ɛ Pagak cia ja̱a̱ŋ cia la̱th thi̱n yɛn Nuääri kärɔɔdun mi dɔ̱ŋ dee yɛn ja̱a̱ŋni kɔn te kä Pagak dee yɛn näkni kɛn diaal ko̱o̱n ɛmɛ. Thilɛ päl pälikä thilɛ ɣöö bia ja̱a̱ŋ lɛ support ɛn ni gua̱a̱mɛ te ja̱a̱ŋ thi̱n bia dhil näk. Ciɛ ta̱a̱ nan cɛ lar cäŋ ɛn nan wulun cɛ lar ɣöö nɛnɛ nakä kɛ mäni gaatkiɛn mäni man pɛlɛnikiɛn. Kä cu Nuääri pakä la ɣöö nɛnɛ ca mi ca wul lar wu kuny. Ɛ wu kuny kɛ wu ŋa. Thilɛ ram mi ciɛ wä lɛl mi thilɛ ram mi ciɛ cop lɛl. Kä kɔn tin kɔn mɛn bi wut Nuäärä bɛ ben mi la kuäär. I̱ go̱o̱r i̱ yio̱w i̱ wa̱a̱ gaat wa̱a̱ ko̱k mäc i̱ wa̱a̱ gaat wa̱a̱ ko̱k ti cam kɛ kä wëë kuën i̱ rɔɔd mɛn kɛ kɛ. Bɛ tha̱a̱ŋ kɛ rɔ ka̱m ji̱ dhuaarɛ. Kɔn tin gua̱a̱mɛ ci kɔn te raan cɛ thil jɛn in te wi̱c muɔ̱n ja däkni kä kɔn rul i̱ kɔn tin i̱ rul kɔn tin te mɛ go̱o̱r raan wä bi raan tekɛ yio̱w rɛy dueelɛ. Kɛ ɣöö thil gua̱a̱m thil nyi̱m muɔɔr bo̱thin. Kä thuk kɔn yio̱w i̱ kɛ ciɛ mani kɔn kä ca ciɛ mani kɔn cakɛ lät kä mɛ naan guic kɛn mɛ guic kɔn ɛ. Kä kɔn tin ci wutdan wä kä kɛl. An cä rɛy kɛ yɛn män diaal tini ɛn ɣöö kɔn män diaal tini. Ran rɔ moc kɛ group dɛ group dan di kiɛ group dan di ni da̱ŋ diɔ̱k ni da̱ŋ wäl ɛn ɛ gua̱a̱k kɛl. Canɛ nɛ kɔn tɔ̱ni a tiɛɛl kɔn te kɔn te ci ji̱ tilä ci raan diaal bi thop i̱ ɣöö ci nɛy maar kɛ jɛ i̱ kä ciɛ nyi wecda. Tiɛɛl dan te kɔn jɛn moc kɔn kɛ riɛk ɛ kɔn mɛn. Dum mi canɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl ɛ ɣöö kɔn mɛn ti män ti kɛ rɛy dääcä. Mi la kɔn wuni a kɔŋɔ. Canɛ lesson canɛ jek. Lesson te mɛn canɛ jek tɛ. Ko koŋ nan kɔn kɔn wuni. Kä ci kɛn wuni ci wuni pua̱nykiɛn ci kɛn mɛn kɔn kɔn cuc. Cakɛ car. Ko̱r ɛ ko̱r mi tɛtdi mi ci kɔn wiɛ kɔn diaal kɔn mɛnä. Luäŋ kɔn i̱ kuëth kä social media laŋ lat kɛn nyin cɔɔn kä social media lat kɛn wä ŋak mi wac ɛ kuëth i̱ ba puɔl wen i̱ ba kä jek. Kä ti̱ti̱ ni kɛn dee kulɛ go̱o̱r kä tɔ. Bä ti thokdu kɛ riet ci thokdu tekni kä nyin cɔɔni kɛ nɛy nyin nyiriku. Ti̱ti̱ni kɛn lat kɛn kɛ. Mi canɛ wiɛ kɛ duŋ wuni kɛ ta̱a̱ na näk kɔn. Ɛn ɣöö wut dee kɔn guic cɛ rɛ mi ciɛ raan kä kɔn. Kɛ wut mi ci ku com ni ɣöö nɛnɛ dee ciek ɛn kuäär dap gaat kuäär rɔ nɛn kɛ jɛ. Kuic ɛn ɛ wä näk. Bɛ kulɛ wä go̱r ciek ŋa̱a̱ndiɛn. Kuɛ ɣöö ciek ja̱a̱ni kuɛ lɔ gaŋ ni jɛ. Kuɛ ciek Nuäärä kuɛ jɛ lɛ destroy jiäk. Bi wut Nuäärä jiɛn kä Jubɛ. Wiɛ gaat Nuäärä wiɛ kä näk. Kä yɔp bi wut Nuäärä rɔ nyɔk pel. I̱ ɣän raan Nuääri ba bä nyɔk jɛ kä yio̱w bɛ rɔ nyɔk turn back. Bɛ luɔc kä kɛn gaat rɔ kɔn tin ci kulɛ pi̱i̱th bɛ kɔn nyɔk ɛ näk. Bi kɔn ben kɔn confuse bi kɔn rɔɔdan kulɛ rɔɔdan kulɛ ben kueth kɔn kä rɔɔdan. Ɛn ko̱r dee ko̱r tɛr kɛ wut ɛn ɣöö ji̱n mɛ näk ciek kɛn gat. Ci dual kɛ wut mi ce̱tkɛ ji̱. Ma dee kulɛ ji̱ wut Nuäärä ɣöö nɛnɛ ɛn ko̱r ca ben tɛr rɛy ɣa̱li. Kumɛ ba ben go̱r rɛy ɣa̱li. Ɛ ti kuäär kumɛ mɛ nɔŋ dee kumɛ wä go̱r thi̱n cɛ pak. Kiɛ kɛ ruaacni ŋuɔ̱t diaal kɛn question diaal tɔ̱n thilɛ kɛ. A ji̱n ɣöö mi ci raan duɔ̱ɔ̱r dee lar. Bi wä nyuɔ̱ɔ̱r raan kä Facebook bi kueth ciek. Kɛ ɣöö cɛ nɔmɔ cɛ lar nɔmɔ yïn wut ɛmɔ. Yïn wuni min cia lat mi jiɛk ɛlɔ̱ŋ. Rɛw dee jɛ nɔn Salva Kiir. Yɛn gaat Nuäärä bia kulɛ fieli di kɛ tɔ̱n kɛn gaat ti ci kɔn kɛ nɛn te rɛy lɔkä. Däkɛ ca däk rɛy lɔkä. Cuarɛ wä däk kä ruaadɛ rɛy lɔkä. Yɛn gaat jak kuanykun cuarɛ gui̱ni ɣöö mɛ cɛ däk kä lɔwä i̱ cɛ yɛ bi cop. Yɛ la thok kut yɔk ya gua̱a̱m mɛ dan ca kɔn lat ɣöö wut diɛɛr ɛmɔ. Ci ni̱n bia̱a̱ rɛw a ka̱n i̱ yuan mac. A dee ca plan ca lɛl. Gaat jak di kɔn te kä Maiwut mi ti kä Maiwut kiɛ ti raar Maiwut kiɛ ti kä mɛ cuali ŋa̱t i̱ gaat jak ti te kä yɔm ti kiɛ ŋa kiɛ thieŋ raar ti ba cieŋ bar cieŋ kaŋ ti. Ji̱ lar bi kɛn mi a guamɛ ni mi jɛn jɔgɔ. Ba yɛ pɛth kɛ jɛ bɛ ben ni kɛ rɛy cay. Nɔmɔ mi ca kumä kɛ wa jakni kɔn ca näk a bul. Go̱r kɛ gua̱th bakɛ wä col thi̱n. Mi ji̱n ram mi te kä yɔm kiɛ ti̱i̱ni kä raar thoŋ mi bia wi̱i̱ kiɛɛr. Yɛn gaat jak diaal kɔn ini kɛ jak mi wee wut kiɛ dho̱l. Please mi dɔ̱ŋ dee lar yɛ nɛmɛ thilɛ päl pälikä. Ja̱ŋ mi cia nɛn i̱ ja̱ŋ mi ca ga̱r kä nhial. A ci te rɛydun. Kun ɛmɛn te mɛ go̱r kɛn i̱ ɣöö nɛnɛ i̱ ba Nuäri ba gi̱ny. A te mɛ lia̱a̱ di̱t ɛmɛ mɛ cɛ bä rɛy lɔɔk ɛmɔ te mɛ. Yɛn kɛ yɛn ka jak ti te wi̱i̱ tuɔ̱ŋ ti guɔ̱mä a jɛ la kär cieŋ. Thilɛ cieŋ gulä, jɛn a kär cieŋ, jɛn buɔt dɔran kɛ buny. A gɔaa, mu yɛn a kui̱ lat, bia thuɔ̱k. Kɛ ɣöö te kuɔt ram a guic ni thok duëël yɛn. Thilɛ ga̱a̱c jiök ti bi ben, cakɛ bi ben nyɔk näk, kɛ näk ɛ dan. So rɛwdɛ, kɛn nɛy ti cɔal i̱ ci liɛŋ thɔŋ mi, ka thi̱n thɔŋ mi kɛ ji̱n a thil dee duɔ̱p. Ala ɣöö te mi duɔ̱ɔ̱r, bëë kɛ dup ti kɔ̱kiɛn. Mi ji̱n cieŋ mi te kä social media. A ji̱n Gajak, cum gaat muɔɔr, kä cum gaatku, kä cum gaatdi. Ɛ kä bä rath thilɛ ɣöö nɛnɛ pän kɔn la lɛl kɛ cɛn, ci yɛn dhɔl kɔn la yɛn a guuri nyin yɔ̱a̱ŋni. Ti kɔn kuak päl. Nɛmɛ mi bi cum ni ɛ gua̱a̱r naan mi wayɛ dɔ waran wä bär thi̱n. Ci ran bi nyɔk. Cäŋ ni social media ci ran bi nyuth thi̱n. Nɛmɛ canɛ jɛ guic ɛn tämɛ mɛ ci bɛnɛ bul mi ca lät ɛ kɛn mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Bul kua continue. Ko dhuaar la ɛ thuɔ̱kɛ. Ci mëë ci ji̱ Nathɛr ɛ cuɔl kɛn ɛ kɛn ja̱ŋ cikɛ buni piny. Ɛ cäŋ mëë ca kä ben waŋ. Chemical ɛ danä yɛn Gaajaak kɛ Lɔw. Ɛ tämɛ ɛ jɛn ɣöö ba buk Lɔw ɛ jɛn ɣöö ben guur kä Gaajaak. Liɛŋɛ jɛ gɔaa nɛmɛ cuarɛ dui̱t ji̱th. Yɛn nɛy di kɔn la ruac ŋa̱ny ŋa̱ny ti kui̱c min da̱a̱n tuɔɔk ŋäc yɛn mäth kɔn nɛy duëlikun nɛmɛ lia̱a̱ kɛ ɣöö ci raan bi jek. Ni ti ti te piny ti mi ci kɔn kɛ bi luäk kɛ advice bikɛ li̱w gua̱thnikiɛn one by one. Kɔn ni ti ti te kɛ internet ti kä cual ɣöö ci duɔl liŋ go̱o̱r ɣöö biɛ confirm kä nɛy di kɔn te piny ti nan ba wä liŋ bi raar ɔ woc gua̱a̱ mɔ. Mi wakɛ wä moc kɛ ɣöö cakɛ bi moc kɛ lɛɛr bikɛ li̱w kɛ ta̱a̱ nan li̱w kɛ kɔn. Mi ji̱n Gaajaak mi mäcdä share video dä. Mi ji̱n Gaajaak mi mäcdä share. Kä mi ji̱n Luaac share. Ɛn ni Gaa-jiök share. Ko̱o̱r di̱t i̱ ban tekɛ li̱eŋ thi̱n. Ɛ ji̱n wut kiɛ ji̱n ciek biɛ guic ɛ gɔaa ni mɔ. Kɔn ci kɔn bi muɔ̱th kä social media bi na rɔ̱diɛn nyier baŋ kä lia̱a̱ biɛ kɛ gua̱thni kɔn diaal. Salva Kiir kɛn li̱w. Yɛn i̱ di kɔn te kɔr Salva Kiir. Wëë no̱o̱ŋ ni chemical. Kɛ ɣöö yɛn i̱ ca ja̱a̱ŋ kɛn i̱ ca kä näk a bul. Ala ɣöö lia̱a̱ bɛ ben guut dhɔran gua̱a̱mɛ kɔn ji̱ käny kui̱c ɛmɛ. Ca Akobo ca warning. Duɔ̱ɔ̱p ɛ dan ca Akobo warning kɛ jɛ. Yɛn gaat ti kɔn i̱ cɔal i̱ gaat Lɔɔkä. Rɛy Pibor ŋäc yɛn ɛ. Rɛy Wandi̱i̱ŋ ŋäc yɛn ɛ. Cuarɛ te yi̱i̱ yi̱i̱ baŋ. Wandi̱i̱ŋ tëë wi̱c mi cɔal i̱ Kunyɛrɛk jathin. Tëë wi̱c mi cɔal i̱ Thuathiɛn Thiɛp jathin. Tëë wi̱c mi cɔal i̱ ŋa̱t i̱. Wec cɔal i̱ Manyuɔn, Manyuɔn ɛmɔ, wec läni, wec ti ley thi̱n. Wec ɛmɔ mi cia wä thi̱n, but thilɛ pi̱w, jɛn ku la problem, thilɛ pi̱w, wec ɛmɔ. Ti ma Lɔw raar ti thi̱n. Yɛn bia cɔɔr, yɛn Lɔw diaal bia cɔɔr. Ɛ kui̱c ɛmɔ a ku duɔth kɛ deni. Cuarɛ gaat, mi nyamar, mi ti kɛ gat kiɛ thil i̱ gat, luäk ciek ɛ tekɛ gaat ɔ. Yɛn kapä dɔrɔɔdun, yɛn mä Lɔɔkä diaal ti ca dhieec kä dɔɔr. Ɛnɔnɔ, nɔmɔ go̱o̱rɛ jɛ ɣöö nɛnɛ, banɛ nɛy ti kɔn ti piny, banɛ kɛ luäk kɛ advice ni. Kɔn nɛmɛ kɔn ji̱ raar, wi̱cdan ti ni yɛn lo̱th lo̱th ni kɛ telephone, ti ni kɔn cuil cuil ni kɛ telephone ni, la ɣöö liɛm na thokdiɛn thi̱n. Ti kɔn la̱t kɛ community ci kɔn la̱t ni kɛ. La̱t kɛ ni nyin ti̱i̱lä kɛnɛ nyin da̱r kɛnɛ nyin cɔɔni kɛnɛ nyin min ci dɔ̱ŋ, min ci ciek ɛ dee lat. Kɛn ba lat ni kɛ tɔ. This time, mi ji̱ ram mi ŋäc jɛ ɣöö nɛnɛ, ɛ ji̱n cieŋ mi ŋäc jɛ ɣöö nɛnɛ, di ni ɛ tin di kä mat bay. Kä mi ci ji̱n gua̱n puɔl tikä, ku rɔ lɔ̱ŋ ni ɛ walɛ. Ku nyuur läni nyin ku ti lädi, läni mi duŋdi mi naan lädi, mi guici. But ni di kɔn do̱ŋ ciɛ kɔn ci cia lip kɛ ruac, ci raan lip kɛ biɛt. La raan lip kɛ ruac. So go̱o̱rɛ ji̱ ɣöö nɛnɛ, bi nɛy focus kä mi naan läni yɛ. Please, yɛn nyiti, kä yɛn gaadi. Go̱o̱r kɔn ɛ ɣöö nɛy di ti ti piny ti, banɛ kä luäk. Ti kɛ puɔn, bi raan bi guc gua̱a̱ naan do̱ŋ dee chemical jek thi̱n kiɛ dee mac jek thi̱n. Wuɔcnɛ gaat. Ko̱r tämɛ ca ben tɛɛr ci wuni cikɛ dual kärɔ̱. Ca ko̱r ben tɛɛr rɛy nuääri. Wun nuääri te la jiök ɛ ja̱ŋ kɛ ni yio̱w ti̱ni wä näk ci muɔri. Kä ci wun nuääri cɛ liɛŋ. Kä ca wun nuääri ci nyin ŋuan ɛlɔ̱ŋ ca kä näk ɛlɔ̱ŋ ɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Kä Jubɛ. Kä thil ram mi li̱ŋä kɛ kɛn diaal. So walɛ. Ɛn ko̱r ɛmɛ A thilɛ dɔ jiäŋä ci mi ca lar. Kuny walɛ cuali di kɛn tɛ̈t ciöt kɛ la kɛn lɛl. Wut dhuk wi̱c dan cuali kɛ cuali kuny walɛ cuali maŋu. Mɛ larɛ ci jɛn cɛ lar ɣöö nɛnɛ inakɛ mɛn ɛ gaatkiɛn. Ci jɛn rɛwdɛ ɛn ji̱n mi ji̱n ka nuäärä. Ɛŋi̱c ji̱ ɣöö ti ja̱ŋ gäkädu. Näkɛ mɛ ni karkɛ. Ko̱mi cɛ lar ɣöö nɛnɛ näkɛ gaat nuääri. Mäni ɛ kɛn gaat ja̱a̱ni bakɛ dhil näk ciɛ yɛn ja̱a̱ŋ mi ŋi̱i̱c thok nuääri liŋ ɛ gɔaa. Ko̱n nɛmɛ tuɔɔkɛ ni kä yɛ. Tuɔɔkɛ ni kä jɛn tɛ̈tdun dan cɛ wä nööŋ. Kɛ ɣöö ŋäc jɛ ɣöö thil mi tɛ̈t cop. Mi ku yɛn gaat nuääri wä näk kɛ ɣöö thil gat di jiäk ba gaatkun ba kä näk. Mi ku yɛ la li̱w ɛ kuäärun la li̱w ɛ cärɛ dɔ̱c jiöpɔ kä bɛ wä nɛnɛ i̱ wec bɛ nuääri bɛ kä tim. Ŋäc yɛn ɛ ɣöö lia̱a̱ jiäk ɛ yɛn ja̱a̱ŋ. Ɛ ŋäc yɛn ɛ ɣöö lia̱a̱ jiäk ɛ. Kɛ ɣöö cɛ run ku päl yɛn kumɛ ni da̱r ɣöö cɛ run ku päl. Cia ku loc rɔɔdun ku loc kä family ni. Kɛn gat tu gat. Ɛ lia̱a̱ŋ a jiäk ɔ yɛn gat ja̱a̱ni. Thil ram mi jiäk kä Salva Kiir mi la li̱w ɛ cärɛ dee yam ɔ ca ŋut ŋut ɔ kɛ ɣöö ca yɛ näk ɔ. Kä yɔ mi ca nuääri ca kɛ näk bi nuääri bi Salva Kiir bɛ tëk. Cärɛ mi ɛ gökdun näk yɛn nɛy. Cärɛ mi la da̱a̱ di̱w wä thuk cärɛ mi la da̱a̱ li̱w wä ɛ puɔ̱n ɛ Salva la wä kuɔ la wä a buɔ̱ny yiër. Kuɛ ŋa̱c ɛ wä Dubai gua̱th göök nikɛ. Kɛ ɣöö South Sudan tɛ̈t yɛ kɛ göök ca tɛ̈t ba ɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Bä nhɔakä nuääri nhɔakä ni ɣöö kɛn thilɛ gua̱n jiäkni mi wä kɛn thi̱n. Kɛ ɣöö yɛn ja̱a̱ŋ gua̱n jiäkni yuth yɛn ɛ. Ɛ kɛl mi ŋäc yɛn ɛ ɣöö nɛnɛ cia ko̱r nuääri cia dee lɔ̱ŋ. Mäni ɛ yɛn män nuäär män nuäär kɔn ca naŋ ɛ ja̱a̱ŋ. Ɛn ɣöö kumɛ dun ɛ kumɛ cɛytanä. Ba thilɛ diɛk. Pekɛ ca jek ɛ nuääri ba dhil dup ɛ ba thil ɛ gua̱a̱th. Pekɛ ca jek ɛ nuääri ba dhil dup ɛ ba thil ɛ gua̱a̱th. Ji̱n mi ji̱n cieŋ mi ruac kä Facebook. Muɔc kaat kɔn ka advice ni. Mɛn kɔn ti la ti dɔ̱ŋ ca däk kä piny cɛ rɛy lɔkä ci yɛn wun kɔn la ruac. Thilɛ interview bia interview ni bia kä lɛl. Ëë ciek ɛmɛ tin yɛn cual interview ni cual lɛl kä ti na lɛy däkä. Okay. Cia na ŋɔ̱ɔ̱ŋ yɛn wuni kɛ interview kɛ däk kɛ wi̱c mi däk yɛn. Kɛ wi̱c mi däk yɛn mi ku yɛn tekä la video ni ciaŋ ni ciaŋ yɛn wun nuäärä. Kɛ yɛn nɛy di kɔn dee wec. Kɛ yɛn nɛy di kɔn dee wec kä wä nɛnɛ ta̱a̱ nan cia nyoth yɛn wuni nuäärä. Ni rɛy ciɛŋä ni kä ta̱a̱ nan do̱ŋ tekä na. Cia ma wec cia däk kɛ yɛn. Walɛ thilɛ wä mi bial ben wä nɛnɛ i̱ pi yɛn wuni. A kɔn te bɛ ci nɛ wuni bɛ nɛ cul kun mi la ka gual kɛ. Cia ma dee nɛ cul kul a kan. Ya dee nɛ cul kun kan ti di ko yɛn ci wudun ca dun kuan cul tɔn ci kɛn cul kuan. Cikɛ cul a gɔw ti la rar wä nɛnɛ i̱ ɣän wudu mɛ ɣän puɔ̱nydä. Ɣän nyɛ ŋuŋ ɣän gat ŋuŋu. Cien gat dee näk. La ku yɛ näk ni gaatkun. Ci yɛn yɛn wun wä ku yɛ näk ni gaatkun. Kulɛ gɔaa ni wä nɛnɛ tiekɛ kɛn gaat tɔni. Ciɛ maar tiekɛ. Kɛ mɛ cia lɛl te mi jiɛk ɛlɔŋ mɛ cia lɛl mɛ cia tuk mi jiɛk ɛlɔŋ. Gaat nuɛri mɛ cia tuk mi jiɛk ɛlɔŋ ciɛ mi gɔaa. Wä bia gaatkun wä bia kä näk. Ikɛ wä iti yɛn kui̱ kumɛ kɛ kumɛ loŋdun ni wä nɛnɛ cia lat lät ɛ gɔaa. Kɔn bakɛ wunikä. Kä luäŋnɛ yɛn i̱ ciaŋ. Yɛn wun wärä luäŋnɛ ni yɛn i̱ ciaŋ. Ɛn ni riɛk ci ben ɔ bɛ ben guuni kä mɛn. Ɛn ni riɛk ci ben ɔ bɛ ben guuni kä mɛn. Mi ku yɛn män lɛ wä thuk. Bia män ti luäk yɛ bia kä nyɔk jek ni yɛn wun wärä. Ku ɣän tämɛ advice dan ca kam yɛ. Ɛn ɣöö ciek ɛmɛ bɛ te nɛnɛ kɛ jɛ. Ci yɛn a go̱r ɣöö bia la nhiam. Ci yɛn a go̱r ɣöö bia la nhiam. Bia go̱r ɣöö nɛnɛ bia ciek ɛmɔ bia dhil kueth kɛ gua̱a̱th nan go̱r ɣöö nɛnɛ i̱ bia kueth kɛ jɛ. A tämɛ thilɛ gua̱a̱th mi thilɛ ni tam kɛ wun mi näk ciek nuäärä. Ciɛ yɛn nuääri ma dɔ̱ŋ bä la̱t yɛ. Kɔn te yio̱w tɔ. Kuanɛ lo̱k wuni kuanɛ yɛ pälä. Mi ci wun wuni ku go̱r ɣöö nɛnɛ bɛ ku näk ni ciek kɛnɛ gat. Kɛ duaaŋ. Mi dee lɔcdan tɛth kɛ jɛ dee aŋu. Kä cikɛ cär i̱ kɛ ɣöö nɛnɛ nak kɛ gaat. Ni ɣöö ba wun wuni kulɛ ben dhiec. Kä cikɛ mi̱i̱r kɛn gaat kɔn te rɛc ɔ. Ba gaat nuɔ̱ɔ̱ri kulɛ bä nyɔk mi dhiec ba kɔn kulɛ bä nyɔk lo̱ŋ kä live video. I̱ gaat ti ni cuckɛ i̱ gaat ti ni cuckɛ banɛ guic ni cuecdan kiɛ banɛ guic ni cuecdiɛn kä näk kɛn rɔ̱diɛn tet kɛn gaat tɔ̱nɛ. Nakä ni kɛ tet. A gua̱nikiɛn banɛ guic ni cuec ti kɔn thi̱n jɛ nɔn a tua̱m. Riɛr ɣɔw. Bi ku päl kɛn gaat ku te kä Western world ti wi̱i̱ go̱r gaat wa duɔ̱ni kɛ duëlikiɛn. A gua̱nikiɛn kɛ kui̱ kä wä ran dhɔr wä tɛrä kä. Nɔmɔ tämɛ yɛn mɛn go̱r kɔn banɛ guic thi̱n kɔn ila use kɛ ɣöö nɛnɛ i̱ ba na luäk. Kɔn ɛ la use kɛ ɣöö nɛnɛ ciɛ man ɛmɛ bɛ te nɛnɛ. Go̱r ɣöö kɛn wuni mi näk kɛn män ɛ kä kua guic ɣöö näk kɛn män di̱t kɛ ri̱th ɛn ŋa̱diɛn. Kɛ ɣöö kum mɛ dan ɛ go̱r kɛ. Kɛ ɣöö dee kɔn kulɛ ben thiecni kɛ ɣöö kä yɛn gatdi mɛ dee yɛ lɔ jiɛɛn ɔ bia mäl ɛ wä näk ɔ kä mɛ dan ɛ yɛn Riek Machar. Ca duɔl lat kɛ ko̱r, ca duɔl lat kɛ ruac ba lat kɛ ko̱r. Ɛn ko̱r ɛ lo̱k yɛn ɛ ruac ɛ lo̱k yɛn ɛ cia ben ŋuɔk la ko̱r ce̱t mi ko̱r. Bɛ wä thuɔ̱k kä ɣa̱a̱li ɛ cɛ bä thuɔ̱k kä yɛ. Ɛ kumɛ nan mɛ nyieeny kɛ yɛ janikä. Kɛ ɣöö thilɛ ko̱r mi dee wä tuɔk rɛy dho̱li. Nɔmɔ cɛ kul tuɔɔk ni kä wumɛr kä nɛ mi tuɔk mi ce̱tkɛ nɔmɔ. So ɣän message dä, message mi duŋ ti̱i̱t dee jiöni yɛ yɛn gaat Nuäärä lɔcdä cɛ jiɛɛk ɛlɔ̱ŋ. Cäŋɛ mi kapä, cäŋɛ dee mi la yier kɛ thok ka̱n mi yier. Kɛ ɣöö di̱t lɔcdä jiɛɛk ɛlɔ̱ŋ ɣän ba puɔ̱nyni bä nɛn ɣöö ɣän lɔcdä jiɛɛk kɛ yɛ. Yɛn Nuääri nɔmɔ ci thilɛ wuɔ̱n mi go̱o̱rä thi̱n. Yɛn ba nɔnɔ ɣän thilɛ wuɔ̱n mi go̱o̱rä ram mi lo̱kä kɛ ɣöö nɛnɛ ka̱r ɣɔt mɔ kɛ mi kap ɛ mi go̱o̱rä jɛ nɛmɛ ciɛ wuɔ̱t. Mi ba bä lat ɛ ciɛ wuɔ̱t. Ɛ jiɛ luaac kä ɣä. Ku nɛn ɛ män ti ce̱tkɛ ɣä. Kua gaat kiɛ lɛ go̱r ce̱tkɛ gaat ce̱tkɛ ɣɔ̱k palatal ni kɔn la dhia̱ckɛ. Kɛn gaat män ni kɔn ce̱tkɛ gaat palatal, ɣɔ̱k palatal mi ca kɛ dhiec. Bi dɔ̱ yaŋ riŋ kɛ riŋdɛ. Kui̱cɛ ni gua̱a̱c ca naŋ thi̱n. Jɛn ta̱a̱ nan tekɛ män Nuäärä. A dämɛ yɛn ji̱ Akobo. Wuɔcɛ gaat before ŋotdɛ. Ci mi ca lar wut dan ɣöödɛ nɛ wuɔcɛ gaat bia gaat bia kä wuɔc. Kɛ wi̱i̱ ti kɔ̱kiɛn ti kɛn thi̱n. Kä mëë ji̱n ciek nyama tiek gaat. Ɛnɔnɔ la rɔm gaatku mi tiek gaat ti nyin ŋuan. Näm rɔɔdu ɛ ŋot kɛn duɔ̱n kɛn di̱t. Kɛ wan diŋ ruɔ̱pdan di̱tdɛ. Cäŋ ben in kä Malɔu Thöp Dɛɛŋ. Cäŋ ben in kɛ jɔk yieen ɛnɛ di ben kɛ jɔk Nathɛr. Di ben yuth in kɛ gaatku. Ni di kɔn la duɔɔk thewkɛ a kä duŋdiɛn rɔ guic. So kɛn diaal tɔ̱ni kɔn män kɔn te raar. Luaŋnɛ ni ti ti piny tɔ mi ti kɛ phone. Go̱r rɔ bi mi nan bi cum bi cum. Bi kɛn a wä liŋ. Kɔn ni kɔn kɛ dhurup mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä kɔn ji̱ raar ti̱ni. A ji̱n tuɔ̱m cia nɛn yɛn ji̱ Africa. Tuɔ̱m mi jɛn cia nɛn ɔ mi wa̱dɛ wi̱i̱ni kɔ. Wi̱i̱ni kɔ ti mi la ɣöö go̱rkɛ ŋuak. Ca wä bia matharin bia kɔk kä bia radio ni bia kɔk. Nyin ti bi̱i̱ni kɔn bia kɔk ti la yuɔth kɛ pathari. Ba kä kɔk kɔ bi duɔ̱ɔ̱k kulɛ liŋ. Duɔ̱ɔ̱k ɛŋu tuɔɔk ɛ walɛ. Cɛ yɛn a radio bia kɔk kɔ bi kulɛ liŋ. Ɛnɔnɔ radio ti bi̱i̱ nan biɛ kɔk. Yɛ ciɛ kɔk yɔ bi kulɛ liɛŋ kä jɛ. A däbɛ kɔn ji̱ raar guamɛ ti nɛ kɛ wun ji̱ la go̱lä. Ŋuäni yɛn ɛ ti di ti piny tɔ. Wä yɛn kɛ rɛy puɔli di yɛ rɛy wä no̱o̱ŋ kɔn guamɛ kɔn ji̱ raar thilɛ nɛ puɔli den ɛ wä thi̱n. A kɛn cieŋ a thi̱n la thi di thi̱n kuoth wä nɛnɛ. A duɔl a ca bok kɛ mac. Kɛ ɣöö ji̱n kudum thil thar jiaath kɛ ɣöö a tëëkɛ kɔc. Kɔn ɛn tämɛ mi dɔ̱ŋ den ɛ lar ɛn ɣöö ɛn gua̱a̱m mi te ja̱ŋɔ. Ci mi dɔ̱ŋ ja̱ŋ ni kɔn tekɛ Pagak yɛn Gaa-jaak yɛn dho̱l Gaa-jaak mi dɔ̱ŋ bä lar ɛ Phyllis. Lia̱a̱ jɛn cia nɛn ɔ cuarɛ no̱ŋ yɛn ti̱i̱l ti kɔn la yɛn duɔ̱ɔ̱r guic la ɣöö nɛnɛ cä ro̱ŋ lɔcdun. Nɛmɛ mi wee wä mar rɛydun thil ram bi ŋak luäk. Cia nɛn tämɛ kä ruac na kä la video. Mi ti kɛ ja̱ŋ mi te kudu pɛn ni yɛ before ŋut a kɛn ni dit. Okay. Pɛth ni kɛ mi ti yɛn kɛ ja̱ŋ ti cɛ ja̱ŋ ni kɔn te kä Pagak yɛn Gaa-jaak. Duŋ mi kuɔl lɔcdä ka̱m yɛ. Cia dee li̱m ni ɣöö bɛ ma̱r ni kɛ ɣöö gua̱n yɛn Salva Kiir cɛ mäc cɛ kɛ wä nööŋ kä cɛ chemical cɛ wä nööŋ. Ɛ jɛn ɣöö ba Pagak kä mi nan ca lat wä ba Pagak ba moc kɛ poison. Kä ja̱a̱ŋ ni kɔn te kä Pagak. Ba dɔw kɛl ba naŋ kä ŋa̱t kä Köpɛ. Ba ji̱ a Köpɛ ba kɔ poison. Kɛ jɛ. Ba ni nuɔ̱ɔ̱ri kɔn ni kɔn ca kul naŋ a ja̱a̱ŋ. Ci kɛn secret ni ci kɛn kɛ lat. A yɛn la guic tha̱a̱ŋ mɛn nɔn tämɛ. Mɛn ca lat a ja̱a̱ŋ kɛ kui̱ nuɔ̱ɔ̱ri ci kɛn kɛ lat. Lan lat ni wä duundä mɛn nan ro̱ŋ kɛ jɛ. Jɛ lar mi lat ni jɛ. So ɣän jɛ nɔŋ dee lat yɛ message mɔ. Ɛn ni gua̱a̱mɛ ti ja̱ŋ thi̱n. Cuarɛ li̱w wä nɛnɛ i̱ ba mac lɛ kɔn yɔt. Kɛ ɣöö ja̱ŋ kɛn ŋäc gɔaa ɣöö ɛn mɛ ca lɛl ɛ nuääri mɔ. Ɛ ɣöö ciɛ tuk nuääri lo̱kɛ ni mi ca tuk kɛ, lo̱kɛ ni mi ca tuk kɛ tit. Kɛ ɣöö nɔ mɛtdan ci kɛn ɛ ga̱a̱c, mɛtdan ŋäc kɛn ni ɣöö nɛnɛ kä nuääri ɛ kumɛ ti kumɛ. Ɛ ɣöö ci lɛ wä bɛ ni kä gaat nɔmɔ ci nuääri cɛ kui̱c. Ɛ ɣöö ŋu gaat copɔ. Ci nuääri cɛ kui̱c ɛn nɔmɔ. Ciɛ jɛn. So ɛn tämɛ, mɛ dɔ̱ŋ dee lar yɛn nuääri. Nɛ mɛ message mi ro̱ŋ rɛydun kɛ cia ni rɛy lɔkä. Bɛ ben very soon. Bɛ kɛ cär mi la nhial la wä kui̱c mɔ bɛ wä dɛm thi̱n. Bi nhial wä kui̱c mɔ bɛ wä dɛm thi̱n. A tëë kɛn wi̱i̱ da̱a̱r rɛw jɛn wec lɔkä ɛ jɛn wec Gaa-jaak kɛn ci duɔth dhɔn tämɛ. Ɛ kɛn kan mɔ kɛ chemical ɔ tämɛ ci Kiir jiɛɛn. Cɛ wä cɛ mac cɛ kɛ wä do̱ŋ. Kiir känɛ li̱w ma jal yɛ kɛ Facebook känɛ li̱w. Ɛŋu la yɔ li̱w ɛ yɔ mi ca nɛɛkɛ näk ɔ kɛ yɔ mi ka nuɔ̱ɔ̱r näk mi ca nuɔ̱ɔ̱ri näk bɛ tëk. Ɛŋu nɔmɔ ma Kiir ja somewhere ja rɛy ŋa̱t kä gua̱a̱k chemical rɛy Arab ni. Cɛ rɔ go̱r chemical. Ko̱n nɛ mɛn tämɛ yɛn Gaa-jaak bɛ duth wi̱i̱dun ɔ ɛ tämɛ kɛ lɔw. Ɛ duŋ kä mɛ ca wä lät kɛ ɛ dhol ɛ nɛy ti cɔl i̱ ŋa̱t ɛ bul ti. Kɛ ci bul kɛ wä näk ɛ kɛn i̱ kɔn bi nɛy wä kä wi̱i̱ ti ti wi̱i̱ min ca lat. Ca wä bikɛ wä kä ri bikɛ wä diël kɛ Gaa-jaak kä bikɛ wä diël kɛ lɔw. Mi ci kɛ lat ɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Mi ci kɛ lat kɛn ja̱a̱ŋ bɛ wä diël rɛy la Gaa-jaak kɛ nɛy ti ti tekä mac wuti wa ba kä yɔ̱r kä ja̱a̱ŋ ti tekä mac wuti. Ɛ ɣa̱l kɔn ɛ ɣa̱l Gaa-jaak ti kɔn ti dee wec. Ɛ kɛn ba moc kɛ poison. Ci kɛn lar ɛ kɛn ɛ ɣa̱l kɔn no̱ŋ tekɛ rɛy lɔkä kɛ ji̱ Akobo. Ɛn ɛ jɛn bɛ kä kɛ message mɔ. Please la wä mi ti wi̱nith. Nyamaar kä dämaar. Liŋ message dee gɔaa. Nɛn mi ro̱o̱du before. Ɛ ŋot ɛ kän chemical mɛ kän ɛ ben. Ti kä Dɔrɔŋ, ti kä Thɔɔc, ti wi̱nith. Kɛn gua̱th diaal tɔ̱n ba kä lo̱th kɛn diaal. Wiaa gua̱a̱th mi do̱ŋ te rɛy ruɔ̱p. Mi tëëkɛ rup bia wä thi̱n. Bia dholi bia wä kɔth thi̱n. Kä guɛcɛ kɛ kucɛ da̱a̱n cië lɔr. Yɛn Gaa-jaak ti kɔn no̱ŋ te rɛy ŋa̱t kä kucɛ da̱a̱n cië lɔr kɛ gaat kɛ ɣɔk kɛ dɔŋ. Bia gaat naŋ thi̱n. Kiɛ no̱ŋ yɛn kui̱ röl bunyni kä buɔt bunyni dee ŋuɔ̱n jɛn kɛ buɔ̱ny yɔm mi wac ɣä kɔt. Ɛ jɛ la lac ɛn thok thok ɔ. Ala ɣä kucɛ mi bia ba̱ny ni di kɔn do̱ŋ ti la ji̱ ko̱r. Jɛn ma thi̱n dee nɛmɔ. Ko̱n nɛmɛn tämɛ ni di kɔn thil puɔl ti ŋäc kɛnɛ ŋa̱c kɛnɛ guɛɛr kɛnɛ gɛbelni bi liɛl yɛn duɔth kɛ mɛ kɛ gɛbelni kiɛn nɛmɛ lia̱a̱. Kɛ mi ŋäc jɛ ti duelu. Ti thilɛ mi ŋäci kɛ kɔn ni nɛ kɛ gurupni puɔl tikni mi ji̱ ram mi thil gurup puɔl tikä nɛmɛ cuɛ gak. Cäŋ a pan gɔaa cä wä nɛmɛ bɛ tuɔɔk kä Wudiɛɛr cu na bä li̱w kä Wudiɛɛr thok. So kɔn in ti kä puɔl tikä ti ɛnɔnɔ ti wä kɛ bän kä wä kɛ wä ŋäc nɛ kɛ gɔaa wä wuŋ tuɔɔk ɔ kɛ puɔl tik ni ci nɛ tuɔɔk guam bär lɔŋ. Mi la raan duɔp raan lan mi cɛ nɛn kɛ waŋdɛ kiɛ mi guic yɛ kä ɣöö ɛn sisay ɛmɛ mi wee ben bɛ bä lɛ jiäk. Ci jɛn puɔ̱nyɛ dhol mɛmɛ cuali Salva Kiir kɛnɛ li̱w. Run mi wee chemical wä jek bi Salva Kiir bɛ tëk. Mi nanɛ ca nyuɔth nin. Mi nanɛ nyuɔth kɛ nin. I̱ ci Salva Kiir i̱ yep bɛ jɛ. Ɛ ti kɔn la lɛl kɛ ti la yuɔth kɛ. Ɛ kɛn go̱rkä. La wä go̱rkä ni ɣöö nɛnɛ ba kul wä i̱ Salva Kiir cɛ li̱w bi nuɔ̱ɔ̱ri bi kul wä i̱ ci Salva Kiir cɛ li̱w. Salva Kiir cɛ bi li̱w ɛn tɛmɛ bi ɛ näk ni jɛ lap. Bɛ jɛ lap wä kuɔk cäŋɛ dan bɛ jɛ lap wä kuɔk nɛnɛ i̱ tha̱a̱ny warɛgak. Nyɛn gɔaa ba bär thi̱n. Ji̱ lɛ nɔk nɔk nɛnɛ puɔ̱nyɛ Salva Kiir kä li̱w. Jak guak cakɛ thɔŋ bɛ jarɛ Arab. Bia na runi ciek cɔl Sarah mɔ la kuec la ŋa̱cdi. Ala ni jɛ Salva Kiir kɛ li̱w. Ŋuɔ̱t ɛ li̱w kɛ wä nɛnɛ. Bɛ rɔ kulɛ woc dee wec. Bɛ kulɛ wä mac ŋa̱t kɛ mac chemical bɛ wä nööŋ. Mac ɛ mi wac wä nööŋ, mac da̱ŋ rɛw kiɛ mac da̱ŋ ŋuan bɛ kɛ wä nööŋ. Ti chemical ciɛ jɛn kɛl bɛ naŋ kä mac wut. But ca bä ŋa̱c ji̱ wä mac wut. Bɛ nöŋ ja̱a̱ŋ a ti̱ti̱ kä mac wut ti la ja̱a̱ŋ dhuaariɛn. Bɛ kɛl ɛmɛ bɛ nyɔk naŋ kä Lɔw, bɛ buk Lɔw. Ɛ jɛn plan, ɛ jɛn plan nan cɛ lɛl. La wä ɣän ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p dan la̱r yɛ, yɛn nuääri kɛ yual mɛn. Ma thi̱n dirɛ wëë kä mɛn. Mɛn la cuc kɛ yur yio̱o̱ni piny. Mɛn la cuc kɛ wi̱i̱ni ciaŋ. Mɛn la cuc kɛ ɣöö diɛɛrkɛ. Kɔn mɛ banɛ lɛl ɔ tämɛ. A jɛ lia̱a̱ cia nɛnɔ. Bëë rɛy män kɛnɛ gaat kɛ dɔŋ. Kä wuni kɛ tɔ̱ lat kɛn thɔk cɔk cɔak kä social media. Canɛ kɛ ŋa̱c ɣöö wut thilɛ mi wut dee ca kuän. Ɛŋu banɛ carɔ? Banɛ män tɔ̱n banɛ kɛ lil di? Kɔn män kɔn te raar kä Western world. Ɛŋu banɛ carɔ kɛn män ti te thɔŋ mi tɔ? Mi ti kɛ com du bi nyuur thil ɣöö kuacä ruac video, ruac video kuɛŋ ɣän yɛ walɛ kɔn ɛmɛ cɛ cop kä kɔn kɔn män. Thil ɣöö thɔl i̱ kuacä ruac video kɛ ɣöö thil mi wi̱i̱ lat ni jɛ la kuänh. Com ni mɛ naan bi com kan män tɔ̱. Kɔn ni ɛ kɛn wut Nuäär duŋ mi kual lɔr kam dee näk ni kɛ bä dhaat tutu. Dee kɔn näk ni kɛ kɛn man kɛn wuni. Komi ci kɛ rɔn jiäk la wä nɛnɛ wä kɛ rɔ̱diɛn kɔak kɛ wut mi cirkɛ. Kua män kiɛ la näk cirkɛ dee jiöni. Bikɛ kulɛ piëëli di̱i̱run kä ti kä community. Kä kɛn nɔŋ wec tɔ riɛk. Kä bi kɛn ben wä la wä dapä ni gaat ciɛ kɛ man palɛni. Dapä ni gaat, dɛn bi ta̱kɛ gaat, ta̱kɛ gaat kui̱ mɛ, ta̱kɛ gaat kui̱ mɛ. Kɛ gaat ci raan bi luŋ kɛ rom. Ɛn kɛ tɔ diaal tɔn jɛn go̱o̱r ɣöö nɛnɛ ba lat yɛ yɛn wuni Nuääri. Bi jɛn tëëkɛ bi guak yɛ. Ɣöö bia mɛnkun gaatkiɛn kulɛ thuk kɛ yɛn thok jiäk ɛmɔ. Bi ciek rɔɔdɛ bar. Bi ciek ŋuɔ̱t diɛn mi thäk gaat bɛ rɔɔd tekɛ gaat. Mi jɛn ta̱a̱ naan do̱ŋ ca lat Ŋundɛŋ. Mi jɛn ci kulɛ bä na temɛ ba tuk kɛ lɔw. Bɛ kulɛ wä kä thuk duël kɔ̱kiɛn. Kä ciɛ maar kuan nyuth thi̱n lɔcdan ci lɛ jiɛk. Lɔcdan ci lɛ jiɛk a kɔn kuk com ni rɔɔdan ɣöö mi ci tekɛ gatdan dhieec ku käm ni kɛ. Cu tekɛ gatdan diɔ̱k ci käm gua̱a̱c ci man diɛ lɔ jiäk thi̱n cieŋ diɛn ɔ biɛ lɔ ben kam gatkɛ. A kɔn raan ci lɛ bɛl. Jɛn com ni ɛn ɛmɔ mi ro̱ŋdɛ com kä rɛwdɛ. Kä nɛy ti kuɔl ti gaat ti tieth kɔn ɔ yɛn wuni biɛn banɛ ku kulɛ lɛli. Mi cɛ ku gɔaa ku wä nɛnɛ yɛn wuni kɔn te kä Jubɛ. Ci ku gɔaa ku wä nɛnɛ bia gaat män ti̱ni bia kä yar. Kä bia kä jak kä ɣöö nɛnɛ bikɛ bi di̱i̱t kɛ cam dɔɔr. Ɛn tämɛ yɛn mɛn kɔn ci cɔwkiɛn ku kä Jubɛ. Mɛn kɔn ku cɔwkiɛn na näk. Tämɛ ku yɛn lɛ piël di tämɛ. Gaat Nuääri ku yɛn lɛ piël di. Ta̱a̱ na ku yɛn guic gaat Nuääri ku yɛn guic di tämɛ. Yɛn mɛn kɔn ti cɔwkun kä Jubɛ. Bɛ ci raan cɔwda jiök ɣöö nɛnɛ ɛmɛ ci la̱t ɔ mi jiääk. Ku yɛn lɛ piël di kɛn gaat kɔn ku kua näk. Yɛn mɛn kɔn ni cɔwkun kä Jubɛ ɣän tha̱a̱kä thiec kä yɛ ku yɛ lɛ piël di. Ɣän mi kua la ɣän mi cɔwdä mi tëë kä Jubɛ. Yio̱w ti kɔn kuɛ lɛ jek kɛ Nuääri i̱ bi gaatdä kɛ cam. Ni kɛn puɔ̱ny gaatdä ci kɛn dee tëk. Ko dee yɛn kɛ ciɛn. Yɛn pua̱nykun cia cär. Ɛn mi dɔ̱ŋ diɛ lat yɛ, mathidä, ɛ jɛn mathidä nɔmɔ mɛ ka̱m yɛ yɛn gaat Nuääri. Kä yɛn ma Nuääri. Kɔnä a thilɛ kuäär mi ba thol yio̱w. I̱ tëëkɛ gaat ti wa naŋ ko̱o̱r ti wa dee kɔk. Ɛ tämɛ jɛn nɛn a lia̱a̱. Canɛ jɛ nɛn. Ba kulɛ päl män. Buar kɔk ni dey di kɔn kula kualɔ niŋ ni nɛ kɔn. Dey tɔ ni kɛ kurɔd ni wä kap cuɔ̱ŋ. Mi ji̱n cieŋ mi liŋɛ gɔaa a wä lɔcdu dey tɔ ti wa näk gaat Nuäär tɔ kä ca gaat ja̱a̱ni ca kɛ col a gɔaa cɛ mi ci gaat Buli ɛ tuɔɔk ɣɔn tämɛ. Yɛn Nuäär kɔn ti kui̱c mɛ cia lät mi nan ca lät gaat Buli. Mɔni yɛn gaat jak lat yɛ mi ci gaat Buli ɛ lat, lat yɛ. Ja̱a̱ŋ ni kɔn te rɛydun nakä kɛ ciɛ kɛn näk mi nan ca näk gaat Buli. Nakä kɛ a thilɛ ja̱ŋ mi kac ci ja̱ŋ tëë kɔn tëë kɛn kac nɛ kä Nathir. Yɛn gaat jakä ni ciaŋ ja̱ŋ Nathir kɛn kac. Cakɛ nɔŋ mɛ kuɔriɛn. Cua kɛ wä bar mɛn kɛ wacdiɛn. Mäni yɛn gaat jak ti kɔn tekä mac wut. Ja̱ŋkun kɛn diaal nakä kɛ bikɛ thɛkɛl. Jɛn bi kɛn kulɛ ŋa̱c ɛ ɣöö bikɛ nɔt ben pith rɛy Nuääri kɛ jɛ ɛ duŋ ɛ diɛn ŋu. Bi kɛn rɔt ben pith ɔ kɛ ɣöö kɛn ɛ kɔn te rɛc ɔ. Ɛ kɛn nɛy ti kɔn moc kɔn kɛ riɛk. Nɛy ti kɔn te rɛc ɔ ɛ kɛn nɛy ti kɔn moc kɔn kɛ riɛk. Kɔn nɛy ti kɔn te wi̱dan ɛ ɣöö ca kɔn dee bɛ näk. Ca näk kä ca pälikä. Canɛ kɛ la̱t kɛ lätni mi naan la̱t kɛn kɔn ɛ jiäk ba kä dhil la̱t ɛ jiäk kɛ ɣöö 50-50. Yɛn wuni Nuäärä ala wä ba wut cieŋ Nuäärä ba ka̱n ba ji̱dɛ ba rɛɛt ala wä nhɔk jiɛ pi̱c wä bi ji̱ cieŋ Nuäärä mi ce̱tkɛ ji̱ biɛ rɛɛt kɛ ɣöö ku cɛ ku thɛ puɔn ni gua̱n tɛ̈r. Ɛn ɣöö ku cieŋ Nuäärä ku yɛ näk. Kä ji̱ Nuäär bi kul wä niɛn di yɔ. Kä ji̱n gat Nuäärä näk cieŋ Nuäärä mi ce̱tkɛ ciekdu. Näk cieŋ Nuäärä ce̱t a nyimuɔɔr. Kɛ ɣöö i̱ ji̱ raan kumɛ kän yɛn kumɛ luäŋkɛ mi go̱r yɛnɛ. Bia ben go̱r kɛ rɛy Nuääri. Ɛn cien jɔwdä cien bi thil bi lɔ̱ŋ kɛ ɣöö ŋuɔtdä bä wä mi bakɛ. Ɛn lɛ jɛn ma thiecdä kamɛ nɛ yɛ mi dee wä car yɛn gat wuni. Ti kɔn ti guic yɛ rɔɔdun pic ɣöö amɛn kɔn ku wur kɛ ciötdun kua gaat kua kä bany piny. Bi cieŋ mi thɛ gat bɛ ɣɔɔ ti kɛ jɛ, bi cieŋ mi thɛ gaat bɛ gaat kɛ rɔ rɛp kɛ jɛ. Man gat daa wurä kɛ kui̱dun yɛn wuni ku yɛn ɛ car ŋu. Kä bia lɔ ben kɛ yɛn te biɛ muɔ yɛn a cuar nyɔk luɔc ciɛ yɛn män kɔn la no̱o̱ŋ kä la video. A ciek a la bok kä la video la jɛn a thil wut bɛ rɔɔdɛ kɔat ɛn a ciɛ ram mi luɔm kɛ ci nɛ go̱r. Kä kɛn nɛy ti kɔn dee wec. Thilɛ rɔ puɔt mi ba nööŋ wut i̱ ciek ɛmɛ jɛ cuuc i̱ ciek ɛmɛ kuɛ tɛn ni ɛ ɣöö ku yɛn na lɛ moc kɛ interview kulɛ ciek ɛmɛ ku yɛn lɛ dɔl man ciek ɛn. Kɔn män kɔn guic duɔɔr. Ɛ cieŋ mi ti lɔcdɛ kɛ ŋɛp. Ni ɣöö ba yi thiec kä ti rɛy rikä. Ni ɛ riet cikɛ bä raar. Ni ɛ riet cikɛ bä raar. So yɛn pa̱nykun yɛn wuni thiec rɔ̱dun kɛ gɔaa kɛ ɣöö min dee yɛn wun kör naŋ rɛy gaan, rɛy gaan ti tiani kɛ jɛ. Kä päl yɛn Jubɛ ɛ cia wä thi̱n kä päl yɛn gua̱a̱th mi di̱i̱t mi dɔ̱ŋ di yɛn rɔ̱dun mɔ gua̱a̱th di yɛn ko̱run tiɛɛr thi̱n ɛ dee a ŋu. So ɣän ɛ jɛn ma thiec dee nɔmɔ mi ka̱m yɛ yɛn gaat Nuäärɛ. Ɣän thilɛ wut mi ba ka̱m yio̱w yɛn cuäär diaal la ka̱m kɛ yio̱w tɔ thilɛ yio̱w ba ka̱m yɛ nyɔk. Kɛ ɣöö te bɛ dɔŋ ɔ ti̱ni ca bi päl dɔŋ kä ca bi päl gaat ɔ ti̱ni ti kulɛ cuucni kɛn kɛn ɛ pay dapkiɛn. Thilɛ yio̱w ti ba tɛr kua ko̱run tɛɛrä kɛ dee kun kua kä go̱r la yɛn. Thilɛ ko̱r mi ba ben nyɔk mi tɛr kɛ raar gua̱a̱mɛ. Mi bikɛ jiääk kɛn community ni kun kä bikɛ jiääk gɔaa. Kɛ mi cia bi ruac yɛn kua̱r raar cia bi ruac yɛn ɣöö mi no̱o̱ŋ gat lia̱a̱ kɛ jɛ kɛnɛ ciek kɛ jɛ a di̱t ŋu. Kä jakä yio̱w ni ciaŋ yɛn kua̱r Africa i̱ bia dee wä kɔk a dee tɔ̱ni wä kɛ wa kɔk ni kɛ wä wa näk ni gaat kiɛ wa kɔk ni kɛ wä wi̱i̱ yɛn näk ni gua̱n tɛɛr. Mi thilɛ kuäär mi ruac ɛn puɔ̱ny ca tuɔɔk mi wä tɛr ram biɛ gam. Ba wä gam mi yɔc cieŋ mi ciɛ jiäk bɛ gam. Okay. Ɛn ji̱n ma thiec dee nɔmɔ. Kamɛ ni yɛn wun Nuäri kä kamɛ ni yɛn kua̱r kɔn ti piny. Ko̱n te mi näk gat dɔ kä kamɛ yɛ dɛy kɛ jɛ mɔ ɛn cä lot cä ni ŋäc. Kɛ thil pɛ kiir mi käliw. Wiɛ go̱o̱r na kamɛ kɔl. Ɛn ji̱n ma thiec dee nɔmɔ duɔɔr di̱tdɛ. Di̱tdɛ ɛn tämɛ duɔɔr di̱tdɛ. Ciɛ mi tɔt. Kä yɛn Bul kua continue. Kua continue yɛn Bul. Kua continue. A jɛn ma thiec dee nɔmɔ. Dɔ̱ŋ dee kam yɛ. Kua continue yɛn Bul. Mi cia kɛ jek kɛn ja̱a̱ŋ. Kua continue yac yɛn dhɔriɛn cuath ni kɛ ma dee jiönikiɛn. Ko ca lat cieŋ adan lar kɛn. Ɣöö ba kɛn Nuääri bi kɛn näk. Lar kɛn ɣöö bi kɛn Nuääri näk. Ko mi cup kɛ ɣöö ba gaat näk kɛ jɛ mäni kɛn gaat ja̱a̱n. Ci kɛn bi tek bi dɔl kɛn ja̱a̱ŋ ciɛ yɛn ja̱a̱ŋ. Tuɔk ni kä yɛ. Tuɔk ni kä yɛ ko bia Nuääri bia kä näk ŋuɛ gaatkiɛn ŋäc yɛn lia̱a̱ jiäkɛ. Ɛŋu cia pek kä rɔ̱dun yɛn wuni mɔ mi wä yɛn cop mɛ diaal mɛ gaat. Mɛni pay dap ɛŋu. Ma mi wä yɛn Nuääri wä näk gaatkiɛn mani yɛn bay näk mɛ gaatkun. Kɛ thilɛ lia̱a̱ mi jiäk kä thilɛ cieŋ wä jiäk. Cia tuk bi dɔl ɛ kä wuni Nuäärä ku kɛn ciɛ mani kɛl ɛ näk kɛ kui̱dun. Bee di nɔmɔ. Ci nɛ dee nhɔk kɔn mɛn kɔn ti ruac thokda. Ci nɛ dee nhɔk. Nɛ mɛ ɛ message dee mɛ kam yɛ kɛ ruac. Ɛn ɣöö tiɛt rɔɔdun kam kɔl wakä no̱o̱n kɛ. Wut cual Salva Kiir. Jɛ nɔŋ dee la̱r yɛ kä yɛn Gaa-jaak mɛ nɔŋ dee la̱r yɛ wutdun a te cuŋä. Until right now wutdun a te cuŋä kä mi ti yɛn kä Gambɛlɛ wutdun a te cuŋä. Gaat diaal kä wuɔckɛ guäth kɔn dɔ̱ŋ ti kumɛ thi̱n na rɔ̱dun kɛ kumɛ. Kamɛ kɔl ka no̱o̱ŋ ani kä ba kä jakä Pagak kɛnɛ wi̱c cɔal i̱ Akoba. So te wuni ca kɔl la thuɔ̱k. Ni di kɔl a ruac ca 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 kä la video go̱r kɛn yio̱w. Ca go̱r thuɔ̱k kɛ ruac kɛ ji̱ Jubɛ kä bikɛ ben kä ba kä nyɔl wä jɔk. Kɛn diaal tɔ̱ni tiɛtdɛ kɛ ɣöö nɛnɛ nɛy ti kɔn la ruac. Bi kɛn wä bä lat kä ba wä nyɔk mi tuɔc kɛ yi jɔk. Ji̱n a moc kɔn kɛ lia̱a̱ kɛ jɛ. Ci wä ba bä lat ni ɣöö nɛnɛ i̱ kɛ rɔ puɔni. Ba bä lat ni nyinkiɛn. Kɛ nɛy ti kɔn la ruac kɛ niöni. Ba bä lat ni nyinkiɛn ca lat ni thuɔ̱k kɛn. An jɛ nɔŋ dee lar yɛ bä luny jɔk cɔŋ diɛn a cia mi cia liŋ. Kä bia comment kä nyinkä bia share ba wä guic ni di kɔkiɛn. Ko nɛmɛ ɛ mi go̱r kɔn ni wä nɛnɛ bi kɔn a luäk thin. Ɛ message mi full message. Salva Kiir kɛn li̱w wen ni chemical mi bɛ kɔn ben poison kɛ yɛ. Ko ca nɛk a näk. Bul bia continue continue ni kä kuɔr. Kuoth wec ɛn da̱a̱n ca yɛ bä näk. Ko nak gat kun cieŋ ɛn yɛn gat Bul wa col ni kɛ fa̱a̱ri cɛn mi kɛ rɛc. Dee kän ni ciakɛ col yɛn ja̱a̱ŋ gat Bul te cia näk cieŋ ɛn da̱a̱n dee kän ni cikɛn kɛ col. Kɛ wä wa thop ni kɛ gat Nuäärä cɛ dee tuɔɔk. Kɔn Nuäärä ti ni dɔk ni lɔcdä ti cɛ dee mi tuɔɔk amäni ti cäŋ kɛn. Ba kä col kä 100 gat kɛl bɛ te ni kɛ 100 ja̱a̱ni. Ba kä col ɛ gua. Jɛn message dee nɔmɔ mi dɔ̱ŋ dee la̱r yɛ. Bul puɔ̱nykun. Mi ca lat kä yɛ cuɔl jɛ bikɛ ni ɛ thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi ba pɛlɛ kä nyɔk. Näk kä ma man pɛlɛ ni kiɛn kɛ ca lar kiɛn. Ɣöö ba nuɔ̱ri ba kä näk ma man pɛlɛ ni kiɛn. Ɛn ni ja̱ŋ cia jek ɔ näk jɛ ma man pɛlɛ ni kiɛn kɛ ɣöö di̱t di ci kɛn nyuɔ̱th ɔ lia̱a̱. Kɛn yɛn jek ɣöö bia ja̱a̱ŋ bia kä näk mɛ gaat. Kɛ ɣöö ca tuɔ̱k kɔn. Ɛŋu dee kɔn kulɛ kɛn cakɛ lɛl ba kä dhil näk. Ɛn jɛn duɔ̱ɔ̱pdan dee la̱r yɛ. Ɛn jɛn duɔ̱ɔ̱pdan dee la̱r yɛ. Yɛn nuɔ̱ɔ̱ri kɔn dɔ̱ŋ te kä social media. Kä yɛn nuɔ̱ɔ̱ri kɔn dɔ̱ŋ liŋ. Nɛ mɛ go̱r kɔn rɔɔdan luäk kɛ tha̱a̱ŋ kɔn diaal thilɛ kɔn mathini ti liŋ kɔn kɛ. Thilɛ kɔn telephone. Bi duɔ̱ɔ̱k liŋ kä nyimuɔɔr kä bi duɔ̱ɔ̱k liŋ kä dɔ̱muɔɔr. Wuni canɛ kɛ päl kä nyi̱di kiɛ man. Wutdan mi ti raan kɛ kuändɛ. A kä mi ni ciek dec mäcnä a kä kulɔŋ. Please dee kä kulɔŋ kä dec mäcni. Nyamar mi tuli dec mäcni kä kulɔŋ. A kɛ rɔɔdin ku go̱r mäckiɛn kɛ rɔ ku go̱r deckiɛn. Kɛ tɛmɛ lia̱a̱ ci di̱t ɛlɔ̱ŋ. Kuändiɛn bi kɛn ku go̱r la kɛn kɔ mi ci ciek la jiɛɛk. Ala ɣöö kɛn a gat. Mi dee kɔn lɔcdan ku la tɛth kɛ jɛ dee a ŋu. Yɛn man mi dee kɔn wuni mi̱eth kä wa kɔn näk. Kä ca lia̱a̱dan ca guic. Mi dee kɔn kulo wä mi̱eth kɛ jɛ dee a ŋu. Mi dee kɔn mi̱eth kɛ jɛ. Ci yɛ kɛ jɛ. Yɛn kɔn ji̱ Western world. Gui yɛn ɛ pi̱c nɔmɔ ku gat te mam mam. Nin gat dee nɔnɔ kɛ buɔth. Kɛ ko̱r mi tuɔɔk kɛn ɛm kɛn wuni. Ci kɛn ko̱r kap cuɔ̱ŋ. Ci kɛn ko̱r yalikä. Ɛn ɣöö gaat dee pikɛ li̱w. Kä kɛ na wä rɛ ciëëni. Ciɛ ma nɔmɔ dee kɔn guic ɛŋu. Ma dee kɔn ŋuɔk. Ɣän ciɛ riɛtdä. Advice mi dɔ̱ŋ dee thop ni ɣöö nɛnɛ thilɛ wun mi kam kɛ yio̱w. A ba dee wä kɔk, dee kɛ kä kuɛ kɔk ala jɛn, kä mac dee a kuɛ go̱o̱r la jɛn. Kɛ mi ba na wi̱i̱ a na̱kɛ, ba wi̱i̱ a lar kɛ ni ɣöö yɛ Riek Machar. Kä ni kɔn diaal kɛn te kä Juba tɔ. Ala wä bi raar ni jiɛn, ba ni, ba cie man wä näk. Ni Riek Machar, jaarɛ jɔ. Riek Machar ciɛ jɛn jiɛn ɔ ba lɔ wä näk. Riek Machar ciɛ jɛn jiɛn ɔ ba ji̱ Nasir wä näk. Riek Machar ciɛ jɛn jiɛn ɔ ba ji̱ Walaŋ wä näk. Riek Machar ciɛ jɛn jiɛn ɔ ba ji̱ Ayod wä näk. Riek Machar ciɛ jɛn jiɛn ɔ ba ji̱ Pangak wä näk. Ani kä nɛ kɔn ti ci rɔɔdiɛn kuany kɛ ɣöö pa̱r kul thok duëëliɛn cɛ kɛ wä bök. Ji̱ Pangak ti kɛn kɛ nɛɛkiɛn. Ji̱ Ayod ti kɛn kɛ nɛɛkiɛn. Lɔw ti kɛn kɛ nɛɛkiɛn. Ji̱ Keny ti kɛn kɛ nɛɛkiɛn. Ala wä Gaa-jaak ti kɛn kɛ nɛɛkiɛn. Mi dee kɔn kul wä banä gan Machar kɛ jɛ mɔ. Kɛ nɛɛ kɔn ni cama̱cni ti wä kɛn gaatkiɛn wä go̱r yio̱w. Ala wä ku gaatkiɛn lɛ biɛt. Kual dɔl gaat jiöni ti kulɛ wuur kɛ manikiɛn kɛɛl. Kä thilɛ mi lar mänkiɛn kɛ. Gui yɛn ɛn ɛmɔ pi̱c ci kɔn dee ruac kɔn ni ti kɔkiɛn tini. Ci kɔn dee tekɛ question. Ɣän guɛyɛ jɛ ɣöö nɛnɛ ɛn ko̱r tɛɛr kɛ kä social media kɛ thok baaŋ ji̱n gua̱a̱r ni ɣöö ji̱n bi ruac kɛ puɔ̱nyni. Kɛ ɣöö kɔn ti kɔn ɛ cama̱cni. Riek Machar cɛ lar ɣöö nɛnɛ kua duŋdun kua tɛr kɛ ɣöö lo̱k yɛn mal. Cɛ kam kɔn ɛ ko̱r. Ɛ täämɛ cɛ wä kam kɔn ɔn täämɛ tëë ni kä thi̱ji̱n. Tëë ni kä telephone dɛ thilɛ jɛ. Thilɛ ram mi ruac kɛ jɛ kɛ phone. Te ni jɛn duɔlɛ kɛn ji̱ IGAD. Dee kulɛ bä raar di kä ruaacni ti do̱ŋ dee na kulɛ näk kɛ. A jɛn ɣöö kui̱ny ŋuani kɛn ɣöö mi kui̱c ɣöö luth rɔɔdu. Kɛn ɣöö mi lat ni advice du ci ɣän tɛmɛ lat ni advice dee tɛmɛ. Caŋ dee per kɛ yöl baŋ mi thil ram mi cä kuɛth mi lat ni puɔ̱nyni. Kɛ ɣöö kɔn mi ram mi di̱t mi bɛl iɛ biɛ bɛl kɛ puɔ̱nyni ciɛ bi bɛl. I̱ kɛ ɣöö kuänh ji̱n kä ciɛ bi bɛl kɛ ɣöö kuänh ni nɛy diaal ciɛ jɛn. Ma advice dämɔ bɛ kä ji̱ cɛ mi bakɛ advice dämɔ. Ɛn duɔ̱ɔ̱pdan dämɔ thiec nuääri ram biɛ wä jiök yɛ bɛ wä lo̱c piny mi ca lat Sara. Ɛ mi dee community ja liŋɛ jɛ kä dee community dee wä gɔɔyɛ kɛ jɛ. Ci jɛn nɔmɔ ɛ jɛn lot politic ɛ politic thupɛ ni advice du. Kɛ ci lut ni raan thupɛ ni advice du ko nɛnɛ mi nɔŋ dee lat kä community ɛ reason mi nɛnɛ mi bɛl kɛ ni wun dee kɛ bɛl wä nɛnɛ. Tha̱a̱ŋ wun dee kɛn kui̱ man, tha̱a̱ŋ wun ci kɛn ti kui̱ man. So jɛ rɔ jɛ mɔ dɔ̱ŋ dee kɔn kul lat ni jɛ. Dee kɛ wol tɛ ni dee kɔn ti kul, dee kith mi dee kul guic. Wä daa thuɔ̱k kɛn wä cɛ daa thuɔ̱k. Nɔmɔ jɛn ti thin. Ɛn bi ruac pek ɛn wu. Jiök ni yɛ wä yɛn thuk duëli kɔt kä nuɔr kä ŋuan. Jɛn wä ko̱r ŋuɔ̱t i̱ Salva Kiir kɛ li̱w bi go̱ri chemical. Bɛ bɛ kɔn bin poison kɛ jɛ. Kɛ bɛ tha̱a̱n bɛl rɛy Gaa-jaak. Ci yɛn Gaa-jaak la̱t kɛ jɛ ɣöö cuat bit. Kä cuat wi̱dun yɔt piny ɛ. Ala wutdun a te cuŋä gaat cukiɛn ɛ kä lɔr. Kä bi cok ku lɔr kä bi duɔ̱ɔ̱p dan bi ben ti mi wur kɛ yɛ kɔ mi wu gaat wut te thi̱n. Ciɛ bi wur gɔaa yɛn wuni. Ɛnɔnɔ kul gua̱a̱n wä ti mi gaat kä wuɔc kɛn ɣɔk. Kɛ rɔ̱diɛn nɛn kɛ yɛ kɛ gua̱a̱p bi rom thi̱n ɔ ciɛ bi ŋa̱c. Okay. Cɛ jɛn ta̱a̱ nan cɛ mi cia lɛn rɛy lɔɔkä jɛn Gaa-jaak. Ɛnɔnɔ cɛ mi cia lɛn rɛy lɔɔkä jɛn ta̱a̱ bi tuɔɔk kä yɛ. Kä yɛn män ni kɔn la cuɔl män Gaa-jaak ti community. Nɛ mɛ thil ɣöö naŋ kɛ ko̱r ko̱r, thil mi ko̱r ko̱r mi naŋ kɛ. Kɛ ɣöö ja̱ŋ, thil ja̱ŋ mi mar kɛ na. Liŋ a jiɛ gɔaa. Thil la mi lar ɛn ɛnɛ i̱ kɔn ci nɛy te ko̱r ɛ jɛn bänɛ nɛ mɔ ɛ ja̱ŋ. Ja̱ŋ la biekä ɛ la ɣöö cärɛ yɛ nyuak bɛ rɔɔdɛ man piny. Bi wee rɔɔdɛ wä ɣer a cɛ dhök kɛ cɛ go̱o̱r bɛ ji̱ kac kɛ la biec cu bä nɛn. So ɛn tämɛ ŋuɔ̱t ɛ cäŋ ɛnan cɛ tuɛm kä ɣöö diɛɛr. Yɛn Gaa-jaak a tämɛ lär ni yɛ lär. A ko̱r ci jɛn tuk ko̱rɛ. But lär ni lär ni bieni ni rɔ bä rɔ rialikä. Guic ni pek wi̱i̱dun ɣöö kɛ yɛn ŋa̱a̱ni kɛ yɛn ŋäc ko̱r kɛ yɛn ni kui̱c ko̱r. Nɔmɔ yɛn a tiɛt yɛ ko̱r ɛ tɔt ɛ dan ɛ ca lɛr kä wä diɛɛr tiap bä ni thokdun. Ja riɛl rɔɔdɛ käni ɛn ja̱ŋ puɔ̱nydɛ. Thil ɣöö bia maar kɛ jɛ this time. Thilɛ jɛ ba gua̱n tɛ̈run tëëkɛ mi go̱o̱rɛ mi bɛ la̱t mi cia bi loc ni jɛ kɛ loc jɛ ci ji̱ Nathir loc jɛ. Bi kɛn wec Gaa-jaak bi kɛn yar. Thilɛ jɛ gua yɛn Gaa-jaak di kɔn la tekä social media. Go̱o̱rɛ ɣöö nɛ bia focus kä mi naan guic yɛn kä ŋuɛ̈ni kun ɣöö bia kä com. Mi wä yɛn la̱t ni ya go̱r go̱r kɛ telephone ni kɛ gui̱i̱r gui̱i̱r nɛnɛ kɛ telephone ni kɛ guiɛɛr kɛ ŋu. Ɛ thil ŋu ɛ kac mi ce̱tkɛ duŋ Nathir bɛ tuɔɔk kä yɛ. Okay. Ca la̱t yɛ ni kä three time tɔ̱. Yɛn ŋuandiɛn ɛmɛ. So ɛn tämɛ ja̱ŋ bɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ rɛy Gaa-jaak mɔ. Bɛ mi jiääk ni jɛn ɛlɔ̱ŋ bɛ la̱t. Kɛ mi wee yɛ wä jiäk ala kui̱ ala wä thokdun kui̱ yɛ ala wä kɔcɛ. Kä mänkun mi cik bi ruac ɛ bum ala ɣöö cik bi ruac ɛ bum social media bi kɛn ɛ ŋa̱c. Bɛ jiäk kɛ jiäk mi di̱i̱t bia lar mɛ dan ciek cɔl i̱ thar da kuk ɛna. Ruac ɛmɔ la kuk ɛna. Bi tha̱a̱ŋkun wi̱i̱ ni kä Facebook te cia wi̱i̱ cia te kä Facebook yɛn ni thilɛ mi na thilɛ mi dee Facebook naŋ thi̱n. Ɛn kɔn Gaa-jaak ala tin mɛ nɛnɛ nɛmɛ nyiee maar nɛmɛ thilɛ wä ba nuŋ Gaa-jaak lia̱a̱ thilɛ wä Gaa-jaak kä Gaa cieŋa. La ni yɛ la thuɔ̱k. Salva Kiir wee noni yɛ chemical. Mi bɛ bok rɛy Gaa-jaak kɛnɛ rɛy lɔɔkä. Jɛn ma thiecdɛ nɔmɔ. Mɛ nɔŋ diɛ nyɔk mat piny yɛn wun kɔn ti la ma thiec ni a no̱o̱ŋ bia na thiec rɛy kä social media. Kä gui yɛn raan tëë kä situation la raan ciek mänɛ kɔn la yɛn ka thiec la dunh ɣöö la raan kur wiee. Puɔ̱ny wi̱i̱ kɛ raan kur jɛ. Cuɛ na thiec kä jiäk lɔcdan. Mi ciɛ nhɔk ji̱n wut ɛmɔ ɛ peth wä nɛn kɛ. Ko thil yut kam kɛ ni ji̱ gua̱a̱ mɔ lat ni jɛ kɛ ruac ba peth ba nɛn mɛ tɔ̱ yɛ run kɛ jɛ din ŋu. Thiek kɛ niöth mi di ɣɔr wä tɔ̱ kɛ jɛ cɔn ni kɔc lat a tɔ̱ wä mi lat a niöth. Ma ba ram mi lat niöth ba guic. Ba ram mi na nuŋ pɔrɔ ba guic. Ma la yɛ run tɔ̱ kɛ jɛ yɛn wun nuäärä din ŋu kɛ wä ca waŋ nɔn bi nɛn. Bi raan kulɛ wä kuäkä lay kä puɔ̱ny raan cu jɛ lɔ̱ŋ. Nɔmɔ ca warning kä yɛ. Mi tëë ram mi ciɛ nɛn mi ce̱tkɛ nɔmɔ mi ce̱tkɛ nɛn cä nɛn nɔmɔ. Kä jiɛkɛ mi tëë kɛ ram mi tekɛ message mi tëë ram mi tekɛ thiec kɛ ŋä. Yɔɔŋ i̱ yɔt ɛ kä. So ɛn jɛn message dɛ nɔmɔ wä. Bia te mal kä tiɛn a gaat kɔn kuäth kɔn di kɛn thi̱n. Wäni kɔn diaal kɔn diaal kɔn diaal kɔn diaal. Mi ti gua̱a̱ mi guic ji̱ la wä thiek kɛ kumɛ. Nyimaar kɛ dämaar ti rɔɔdu jɔk mäth. A nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ la kumɛ a duɔth ɛ gua̱a̱ mɔ. Ɛn jɛn duɔ̱ɔ̱p dan dee la̱r yɛ bia te mal. Ɛn nyimaar dun Sara.